ทุกคนนะ ปลาคือปลาดุกเด้ Tus ntses no txawv kiag li. Nyuam qhuav pom no, yog ntses yug yog ntses qus li los muab nram hav dej los. Tsis muaj nplai, ntses no tau ntxhib khuav xwb. Tis los loj, txoob los ntau, txoob los siab. Tus ntses ho luv luv. Tus no nab niam los ua xwb. Ntxhib yog nab niam na tus no na. Taub hau no, ob qhov muag me no tiag. Ntxhib txaij cuag tsov. Tus no ntshe xoj cov nees txaij txawv teb chaws los. Qhov ncauj loj loj thiab. Zoo li lub nyoog qab ham. Txaij cuag no na. Txaij ib yam tsov, cov tsov ib tiag. Qhov ncauj no xwb. Tsis muaj nplai lawm, ntxhib no muaj cov txoob ntxhib ntawm tav no. Kos tes. Tej kab tej kab no. Tsis muaj nplai li no. Cov no tag xab nab yam nplai tsawv los yog soj lub no tsawg hli, lub 10 hli yom. Lub 10 hli no. Yog tus maum no tej zaum muaj qe na yog. Soj muab nyem soj. Los xyov twb daug tas. Muab nyem soj puas yog nws tuaj nteg qe hauv lub pas tso dej hauv. Tsis yog. Qhov quav liab liab ne. Yog tus txiv no yog tawm cov kua dawb dawb los.